Menjanggali dari tangkilinin dia. Oma, laro daw ma. Nasuri bereng mata bendo. Manggiling cabe nih. Sangat kono bapak mo mangat. Bayi Roma, wasa nang ibilanda Roma harawa. Mata miwa di blender. Najuro di petto nga cerita anak anak ima. Jadi dang arong do blender. Bapak ke penutuan majo. Oh iru HP ma. Najuro di HP yo. Hampir terdapat tuh penonton natin ma. Iru kala ma. Bali, arong uli-uli nga sakot ho. Kutisa, ba asaw ma. Dia tuki anak na umaknain na. Mera. Badiro mungkin nih. Anak durhaka manewa da. Kalatima. Nga pulis biaro aholan huni kella dinu mi. Iro makana ko sipata alla ngumudo kella nai. Penutu dua-dus na roak. Banyong manabel gon ibara na umak. Nagil ko mana. Iro hape emak. Dari pura si merdan nak kanina. Iro kalatima. Nyoma anak na nagilingon. Nyoma anak na nabelgaw. Nyoma anak na nagilingon. Nyoma oma na nabelgaw. Aku. Ba oma. Nabir cek-cek itu mata. Toka. Langsung pas mulai pemata-mata waktu na dua-dua. Awas cok. Ada di ngomong. Nama dia mataku nih. Meong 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 meong. Dari tikaro. Oh, tokkara be maddo mata tune tu. Malala ulan naik lah. Buka aja Victor. Ai sih ho. Bebe niun. Awi kalatima. Bapakmu. Bedi dua vega. Bako dua vega. Mabiki. Dari jauh bro kalatima. Iro pa. Di jauh bro oma. Idi oma mau beli kalatima. Soalung di sana. Di kamar do pa. Asi tokka ni oma. Kalau na cebe nak kaningan. Tokka na buharo. Ngeme ubiawi. Asing. Biasanya sekolah sungguh perhatiin dia betul nih. Ade mahuwa. Asiti na tokka mo. Tokka buharo. Matakku na kaningan terbersa cebe pas menuju cebe. Heidi harus dikerati mo. Si tokka ni oma inna. Nariro si kalatima no kaningan. Bersa cebe tumatang oma inna. Jadi rokok tokka pa mata-mata tu na tua. Bapak tu nutu diro si kalatima si tokka. Madok si malolong lo HP. Jadi masuk muyen.